So you know as we dey do am for here, we dey bring you some of the top stories around the world of business. One of the major highlights wey be say happen yesterday na the e-naira wey President Muhammadu Buhari launch. And im launch am now, this e-naira na say e dey aid transactions for different wallets. And a lot of crypto traders and a lot of traders for the financial market go fit relate with this kind new development wey dey happen for the Nigerian economy. Knowing fully well say, okay, from one wallet, you fit just transfer the e-naira. And again, one major thing wey you need to understand be say na the same value e get with the fiat wey be say you dey hold for your hand as cash. So e aids transaction and it helps foreign remittances. So you get uncle for obodo oyibo wey wan send money enter, you know say the e-naira don aid foreign remittances as regards the fact say e don cut down the fact say you need go bank, go do some kind Western Union and some kind MoneyGram. Some of all these major highlights na we dey give you for Business Matter. My name na Fagbo Frank and na Business Matter be this. But then, without any further ado, we go straight into some of the things wey we get for the business takeaway segment. And this business takeaway segment, we get one ogbonge guest, and this our guest na woman wey stand gidigba for the presidency. Na the SA, the special adviser to the Minister of Youth and Sport Development. She sit down for here, and why we bring her come here na say we don realize say a lot of Nigerians and entrepreneurs, they always ask, say, wetin exactly be this Nigeria Youth Investment Fund? Wetin they need to understand? Shey na loan? Shey na grant? A lot of people don dey ask all these questions. And na why we sit down for here, bring Madam Kemi Ann. And she's a very, very fantastic woman. So you go gats listen, make you understand wetin exactly the Nigeria Youth Investment Fund dey all about. Shey na loan and na grant? You're very much welcome, madam. Good morning. Yeah. So basically, a lot of Nigerian youth, they always talk, say, okay, wetin exactly be this Nigerian Youth Investment Fund? Some people don't, quote and unquote, they don't believe the government, they don't trust the government, they just feel, oh, all these things, we no fit collect money, government fit give us free money, or wetin exactly be the Nigerian Youth Investment Fund, so that entrepreneurs and business persons go understand. Okay, so make I first clarify. Okay. No be grant, na loan. Okay. But na loan wey be say the percentage dey very low. Okay. You know say if you go collect loan from bank, sometimes they fit give you double figure percentage, 24%, all of that. But this one, your repayment rate is very low. That's number one. Then number two, you actually have a period wey be say you no dey gain interest on that particular loan. You no need to start to pay back at that time. Yeah. That na number two. Then number three, wey be say people no trust government. Make una check o. Some people, they don dey collect o. Over five, almost 6,000 people don collect money. Wey me I know, wey I get their phone number, I wan call them sef, say, but you people go talk say na because say you be the special adviser. No, no, no. We don release the names of everybody wey don already receive money. So the names wey we release na people wey don already receive. Okay. And many of them don even do video to say they don receive this money o, na wetin they don take am do be this. We go still do follow-ups, see how people business dem start to grow with this money wey they receive. So almost 6,000 people don collect already. Their names dey our website if people wan go check am out. Then we don release, be like say na last week, we release another list of 10,000 names wey be say those ones now go enter training, because before you collect the money, we go first train you. Okay. So that you no go mismanage the money. Fantastic. So now we don release another 10,000 names. That be like say na 2 weeks ago, of people wey go just enter the training now. Once they do their training finish, they go receive their own. Then I still get another 15,000 again wey we don already shortlist. But no be we dey do the shortlisting o. Okay. For these people wey don first apply, they reach like 4 million youths 4 million applicants. wey apply. And na through NIRSAL platform, wey be the CBN platform wey we dey use. Okay. So no, we no even dey involved in that selection. Na those people first do the selection, then send us the name, say, okay, this person. So some kind things wey they dey check be say whether the BVN dey correct, Okay. whether that person first get any government loan before, Yeah. 'cause if you get some kind government loan wey they never pay back, all those kind things, then they go still check the age, because we as a ministry, we fit only cater to people wey dey between 18 to 35. That's right. No be say we no like the other people, but na the mandate wey our ministry get be that. Okay. So some people, they go like maybe put another age, but the system go catch am. So and e go 18 to 35, na im be 18 to 35 required age for for youth. Ministry of Youth. Okay. Na the people wey we dey deal with be that. So any loan, anything wey Ministry of Youth put out, you need to dey within that age bracket to receive am. Okay. Then you need to show say, so if you be individual, like say me and you now, we just be person wey we wan apply. That's right. We fit apply. We fit get reach 250,000. And we no even get business o. But you go need, because this money na loan, you go need to pay am back. Okay. So no point make you collect money wey you no go fit turn to more money. That's right. Make you fit pay back, because people wey dey come after you too need this loan. That's right. So for the loan to continue rolling, for this fund to continue rolling, e dey better make we pay our money back. That na number one. Then number two, if to say you get business, if say you don register am with CAC already, you fit get reach 3 million. Because e show say you don dey transact as a business entity already. Yeah. No be say you just wan enter. So people, I don see say people get between 250, some people get reach 3 million, some people get reach 2.5, depending on wetin be your business and wetin you need the money for. Oh, okay. Some people dey always talk say, if you check the antecedents of organizations, parastatals, even some kind foundations wey dey always give out loans, grants, many of them dey tilt towards the fintech industry, many of them dey tilt towards agriculture, some of them dey tilt towards social enterprise, because they feel say some of all these sectors na im dey impact the economy, na im dey impact lots of people, na im dey create more jobs. But shey una dey segregate industries as regards giving out these loans, as regards the Nigerian Youth Investment Fund? No, this particular loan no dey industry specific. Oh, okay. And you know say most of these people wey bin dey give out all this money before, maybe they get some kind stake in the money wey they dey give you. Oh, okay. So all these people wey they dey call venture capitalists and stuff. Capitalists, yeah. So they wan make their own yield too. That's right. But we no get stake. But you dey collect interest. But that one no be say na our stake. Na just to service the loan, make the loan fit reach our younger, younger, younger generation. That's right. Na im make, you understand? Because if we blow all the money now, give just our own youth for this 2021 now, nobody go see am again in the next 10 years. Now, you understand? Okay. That's right. So the main thing be say, if you get business wey we know say your business fit help another one or two Nigerian people, no be even say na youth in that this thing, say if e help them comot for poverty, Yeah. we go give you. Whether you like make you dey sell flower o, if you like make you dey do makeup o, if you like na agric o, if you like you wan even build helicopter, na you know. As long as say e go comot you from poverty, if e comot your family from poverty, and if e comot people wey dey around you from poverty, we dey there to support you gidigba. Now, speaking of numbers, wetin exactly be the amount wey una determine to give out per year? Wetin be the total figure, as with respect to the number of people wey be say you wan give out these loans to? So you see say when we first talk this thing, yeah, that year when e first comot, na 75 billion. 75 billion. Over a period of 3 years. Naira or dollars or pounds? Ah, haba na. So na naira, okay, over a period of 3 years. But wetin come happen be say that money now, they suppose give us. Okay. No be, you know say no be we dey generate am. They suppose give us, make we give the people wey we need give. Okay. But they never give us. Till today, na im make we release one statement for press just few weeks ago, say 75 billion no dey anywhere. Because some youths dem dey enter the Facebook, dem enter other social media, dey talk say people don chop their 75 billion. 75 billion never even dey released. So wetin come happen be say, So where una come see the money wey una release? Na CBN borrow us. CBN borrow us small money. Okay. Say make we fit dey start this thing, make people dey benefit, make we dey invest and empower our young people. Pending to when we go fit get our own 25 billion for this year. Okay. So as far as now dey concerned, we never get the first 25 billion sef. But CBN don borrow us small money. Okay. And na that small money wey CBN borrow us, we dey take dey pay people for now. When we get our own money from government wey dey for this particular NYIF, we go pay CBN back the money wey they borrow us, Okay. and we go continue to dey do the loan dey go. So how much CBN borrow now? E be like say na 12 they give us. Okay. So far, we don disburse three. Three. So now, these other people wey I tell you say we release list of 10,000, Yeah. then another 15,000 don dey back room, wey we go soon start to train. So we go start to train these 10,000 first. All right. We go come start to train the remaining 15,000 again. Okay. Before we go still, because you know say 4 million people don apply. And we wan make e reach as many people as possible. Wow, you don talk am finish for there, but then you dey talk about one conference wey be say dey come up in just few sentences. Tell my people so that they go understand wetin dey happen. Okay, so na next week, 1st of November, we dey do the National Youth Conference. Youth from every state in Nigeria go dey there physically. Okay. Just 10, 10 from every state, make dem represent. But everybody else fit log on online. Okay. This conference na be say the government wan interact with the youth. No be we just dey talk to the youth. This na opportunity make the youth too talk to us. You know say Bible talk say, "Come, let us reason together." So this na opportunity, make we reason together, understand wetin the youth want, wetin government fit give the youth, make we join hand together, make the youth dem dey okay. Wow, thank you very much, Madam Kemi. And you don hear am finish. She don explain everything wey you need to understand about the Nigerian Youth Investment Fund. Now, this time around, they don issue out 3 billion. They don give some kind serious, serious money to entrepreneurs wey dey the economy. And they still dey expect some more money wey be say na the main 75 billion naira wey be say they go dish out to entrepreneurs and business persons. We no fit sit down here discuss everything wey you need to understand about the Ministry of Youth as regards building the entrepreneurs for the future. My name na Fagbo Frank. You fit catch me across all social media platforms. We will continue the conversation on top your money, your business, and the economy at large. No go anywhere because the Good Morning Naija show continues. Stay profitable.